Belanna iate kamenomban pa'kabulusan la diparandukmo. Na iatu lingkana sara' la tasiulangi lan te ma'tu totemo, iamo tu pembukaan tu marassan kupogau', ma'penduan ibadah tu la napimpin Majelis Gereja inde Jemaat Tagari, ma'pentallun sangbuku dua buku kada dio mai keluarga, to ma'rapu, ma'penna'pa' pengambilan gambar ba'tu ma'foto-foto dolo te keluarga, ma'pennima pengusungan jenazah ba'tu dikua la maki' ma'kaburu', na ma'pennannang iamo penutup. Iamoto tu lingkana sara' la tole lan te ma'tu totemo. Kitolepa kimemmase rokko tingayo mala'bi' te sola nasang kumua ta pasakka makaleta sia pa'inaanta. Dennopa na iate kamenomban pa'kabulusan la keangga' dio olona Puang Matua sia la tapamo mala'bi' sola nasang. Na lako Majelis Gereja tu lan panata'i kusorong te maik. Tes. Shalom dan selamat siang untuk kita semua. Mari kita tenang, kita arahkan hati dan pikiran kita dalam ibadah pemakaman bersama keluarga besar almarhum Dade Silasa atau Nenek Vika. Hanya kepada Allah saja kiranya aku tenang, sebab daripada-Nya harapanku. Hanya Dialah gunung batuku dan keselamatanku, kota bentengku, aku tidak akan goyah. Pada Allah saja ada keselamatanku dan kemuliaanku. Gunung batu kekuatanku, tempat perlindunganku ialah Allah. Percayalah kepada-Nya setiap waktu, hai umat. Curahkanlah isi hatimu di hadapan-Nya. Ialah Allah, tempat perlindungan kita. O Yerusalem, kota mulia. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam kepadamu dari semua orang kudus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus dengan perantaraan Roh Kudus memelihara hati dan pikiranmu. Dan memelihara. Amin. Litani Realitas Kehidupan Manusia, Mazmur 103 ayat 15 sampai dengan ayat yang ke-18. Adapun manusia hari-harinya seperti rumput. Seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Apabila angin melintasinya, maka tidak ada lagi ia. Dan tempatnya tidak mengenalnya lagi. Tetapi lan te katuoanku lan sussa sia mana'man. La dibungka', dibasa sia la dirannuan te kadanNa Puang Matua, belanna nalambi' wattunna la dipalumpunni te batang rabukna tomatuanta ba'tu dipoambe'na na diponene'. Sambayang. La kibungka', la kibasa, la kinannungan kadamMi lan te kamanomban pa'kaburusan. O Puang Penaa Masallo', ada'ikanni sola nasang, kupakei te kaunamMi la ussolo rundun kadamMi lako mintu' rapu tallangna inde ambe' nene'. Kumangka ma'pakaboro' lako mintu' rapu tallangna ondonganna anak kampona. Da'ito na iate kadamMi la napomatana ba'teng anak kampona duka lako mintu' rapu landa' te kami ma'joren. Pakatanamokan, o Puang, ullendu'i te kaunamMi. Lan Puang Yesu kimassambayang mati' kaleMi. Amin. Kadanna Puang pasakka' lan mai sura'na Yeremia, pasala' 31 aya' 15 sae lako 20. Yeremia 31 aya' 15 sae lako 20. Kadanna Puangta susi te nakua, to Israel la dipamakarimman sule. Nakua kadanna Puang, perangi dio Rama den bating sia tangi'. Tu mandu merio-rio, iamotu Rahel untangi' mintu' anakna, natang pakaranga-ranganna. Belanna tae'mo tu anakna. Inde sia tu kadanna Puang, nakua: Parapa'mi tu tangi'mu sia da mupasidali-dali tu uai matammu. Belanna la den poleanna tu kamara'tasanmu, kadanna Puang, iamoto la sule tu tau iato mai dio mai tondok kuali. Tonganna den dirannuan dio tu apa urrampoiko mai undinna, kadanna Puang. Belanna mintu' anakmu la sule tama lili'na tondokna. Tonganna kurangi tu Efraim sumarro, nakua: Mangkamo mipa'dikki sia dipa'dikkina', susi sapi mangura tu tae'pa nadipamarennarang. Patoba'na', angku mengkatoba'. Belanna kamumo, o Puang, Kapenombangku. Iatongku kilalai tu a'gangku. Iatongku inanai tu pasiruangku. Ussa'pamo ara'ku. Kasirisammo sia maila', belanna untanggungna' kaditattan tongku mangura. Tang anak oro'kuraka tu Efraim? Tang anak kukamasei tonganraka? Kurunganni peppiran-piran umpokadai tu a'ganna. Tontong bang kuparina. Iamoto teakka tu penaangku diona a'ganna, manassa la kukaturu-turui, kadanna Puang. Amin. Lako kita massola nasang den pekutana susite. Ianna den tau mate, ke kita Toraya, umbanna tu to tumangi', na umbanna tu to umbating? Ma'din pada ma'kadaki' sola nasang. Situru' pahamna, tantu situru' duka pa'tangngaranta. Apa ma'din dikua umpakondi' tae'ra sisengaranna tu to tumangi' na to umbating, menangis dan meratap? Tumangi' belanna biasa tau tumangi' ke kambing, belanna mapa'di'. Disengkei, den duka tu matau bisa tumangi'. Bisa duka tumangi' te mai tau ke natampei anak kampona, tompo to tumangi'. Belanna iate mai anak kampona male undaka' itu napotona tu tondokna tau. Bisa duka tau tumangi' ke kapa'dean. Pa'de duka bangsia tu nangka biasa bangsi ke denni tu apanna pa'de, ta'ra tumangi'. Apa ma'din duka tu tau tumangi' ke pa'de. Pa'de dalam artian mate, tu to napakaboro' sia to mangka umpakaboro'i, pasti tumangi'. To umbating ba'tu meratap, ba'tu meratap. Nasanga basata Toraya to umbating. Iatu to umbating bisa to'do uai mata, den duka tu tau umbating ta'na sun, ta'na to'do tu uai matanna. Ianna kita Toraya dibaya' duka te jomai tu to umbating. Belanna narundunan randuk dipasikampanan, landa' dipangidenan, Ditibussanan rokko sali, ke kita Toraya. Oloanna indo' ambe'na, lobo' kasalle. Naloloanan male mulai untuntun di tu kamanarangan ba'tu kapaissanan. Sae lako tamma undaka' jaman nakarupangi. Mangka to nalandi ma'jama, nalandi omi attunna la umbaa kalena. Sumurru' tama alukna rampanan kapa'. Lan tanan dapo'na lan alukna rampanan kapa'. Naposara. Mangkaran napatengka. Passananna mendadi ambe' ba'tu indo'. Lan misa' tanan dapo'. La'bi lan tondok. Nalandi matua. Matua itu mangkarurungan nalandi suka'na. Mangka sae lako disa'bu mate. Ia to biasa karurungan to mate. Ada tu to mate tae' nasun wai matanna. Ia tonna sundun napogau' tu jona ada' kabasan situru' tu aluk napoaluk. Ke kita Toraya te jomai. Ke sundunni dilandi dikua dibalikan pesuna. Dibalikan pesuna battuananna. La randukkomo la umpogau'i tu kapemalaran. Selangan upakondi bangmo selangan ma'kalolokan. Battuananna kumua silao eran, simuane tallang, silopak tallang mo te. Ada. To dibalikan pesuna battuananna. Ma'din omo umpakande to dolona. Sia umpakande deata. Lan umpakande deata nalati kada duka tu jona Puang di tanan tau. Battuananna nalandi tu apa natitanan tana sabananna. Dadi umbating misa' tu mangitongan ke to pura pa'di. Apa den duka tu to umbating inang tae' na bisa sun tu wai matanna. Ma'pasirundunan. Nasanga basaki lendo sau selatan. Oh, ma'pasitimba-timba. Ullendui kadanna Puang Matua melalui bacaan kita. Kuala kada sangbuku pa'kaboro'na Puang. Kasih sayang Tuhan. Air mata yang murni dapat menyentuh hati yang berbelas kasih. Nakua kadanna Puang Matua, erangi diorama. Den bating sia tangi tu mandu merio-rio, iamotu Rahel, untangi mintu' anakna, natang pakarangnga-ranganna, belanna tae'mo tu anakna. Rahel salah seorang dari istri Yakub, ibu Yusuf dan Benyamin. Dia melambangkan Israel yang menangisi orang-orang yang dibawa ke dalam pembuangan. Napapayan Puang Matua kumua da'mo natumangi belanna la den poleanna tu kamara'tasammu. Batingmu. Napakananna'mi kumua, la sule tu tau iato mai dio mai tondok kuali. La sule tu mintu' anakmu. Hati Tuhan tergerak oleh ratapan dan tangisan penyesalan dan pertobatan karena sadar akan dosa-dosanya. Sama seperti umat Israel sadar akan dosa-dosanya ketika Tuhan membawa dukami mekutana lako kamu sola nasang Sinutu. Tantu den tu la tontong dikilalai inde dipasanna ambe. Mipayanan lan pirang-pirang allo. Masitonganna randukku, mipalandi banua pa'dampian, sae lako matena, mipakariki, dirundunan te pirang allo, sae lako totemo tu allo leko'na te ambe. Miangkaran tu kabiasaan-kabiasaan ullendu'i ada'ta. Pa iate mintu' dipana'tana lan ma'lalan ada'. Naria aluk, napoaluk te ambe'ta. Belanna to umpatongan Puang Yesu. Sae lako dikua ma'kada, iate kamateanna situru' iatu napogau'na lako kalemi anakna mintu' rapu tallang. O, keangga' tu kamateanna jolona Puang Matua. Na iake keangga'i tu kamateanta jolona Puang Matua, battuananna dipana'tana, diposara'na lan lino, disura' lan sura' matua. Berbahagialah semua orang ketika ada di dalam dunia berkarya, melakukan dua hal pokok, baik dan tidak baik. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan apa yang kita lakukan selama kita hidup. Tidak ada. Moi mateki'. Saba' tisura' lan sura' katuoan. Denmi tau massambayang nakua umpokadai, "O Puang, den ia to teme to umpogau' bang apa kadake, napatarru'i umpogau'i." Wah, berarti aku ia nama itu kan sini. Bahasa na sadar, tae' namikilala kumua to la mate. Napapayan Puang Matua, kumua da'mo natumangi'. Kukuami lako kamu siulu'ku, bai tae' natongan to ke kukua da'mo moi tumangi'. Saba' nang la tumangi'ki', saba' la sipembokoranmiki' te ambe' totemo. La ussimisaiki' lalan. Nalandimo ia tanda allona, narete pentounanna, inde batang rabukna ambe'mi la dipasule lako tampa' rapa'na, digente' riko melayo dio tu inan mangka misipatu mintu' to ma'rapu. Mani basa malakia. Apa dio leko'na tu inan la nanai melawe ba'tu melayo lan mai te lino. Patonganni situru' kapatongananta lako Yesu Kristus kumua, indemo to digente' riko melayo. Moronganna kenna tonna la lalan melayo ri sanakku. Belanna matumba allo sangsa'bu dio pentirota, sangallo ri jolona Puang Matua, allo sangallo dio pentirota, sangsa'bu jolona Puang Matua. Iamoto la mareaki sia matangke. Upu'i te kada pa'pakananna lako kamu siulu'ku, kukua, tae'mo tu ambe'mi, tae'mo nene'mi. Apa la tontong mipari penaa, denmi papayan lan tangnga-tangngana tonna. To ke tibalikkomi lako tondokna tau, belanna dipotuona. Dengkomi tu sirondong dio lu, Den duka tu sitoyangan. La mitoe manda' tu pebasanna ambe'mi, nene'mi. Tantu situru' pa'poraianna Puang. Sipakaboro'. Mintu' tu mipogau'na lako ambe'mi mangkamo mipapayan, mipasundun totemo te. Dako' ke dako'. La mipa'dei ui matammi, mipama'tanni tu penaammi, mima'kada lan penaammi sola nasang kumua dolo ri nadolo te ambe'mi, kita te tuona la undiki' unturu'i tu lalan napolalan. Sehingga sidang perkabungan secara khusus keluarga, saya mengatakan, jika ada sesuatu yang kurang berkenan terjadi kepada orang tua kita selama ia hidup, bukan lagi datang meratap ke jenazah orang tua kita, mohon ampun, tetapi datanglah kepada Tuhan, mohon ampun. Dan ketika kita mohon ampun kepada Tuhan, lihatlah dan nikmatilah kasih sayang Tuhan yang akan terjadi dalam kehidupan saudara-saudara. Di mana pun, ke mana pun kamu berada. Sebab di dalam segala perkara yang silih berganti dalam kehidupan kita, Ia menyatakan kasih sayang-Nya. Amin. Firman Tuhan yang telah kita dengarkan bersama, kiranya boleh mengambil tempat di dalam hati kita untuk terus menjadi teladan hidup. Di Badai Topan Dunia kita nyanyikan bersama sambil kita membawa persembahan kita. Dan setelah itu disambung puji-pujian dari keluarga, yang kedua puji-pujian dari PPGT Jemaat Tagari, dan yang terakhir duet keluarga. Di Badai Topan Dunia, Tuhanlah Perlindunganku. Dipersilakan puji-pujian dari keluarga, lalu disambung PPGT Jemaat Tagari, dan setelah itu duet keluarga. jalan-Mu dari jalan-Ku, seperti langit dan bumi jaraknya. Tak pernah kupunya teman setia seperti Tuhan, Kau rantai air mata jadi permata. Yesus, Mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da mitiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi la tumarantan wai matangki, nabonnong duka tu penaangki, tang la katuoan umpellambi'komi sia umpengkarapaikomi. Inang lalan penaammi, o Puang, paporaiammi tontong dadi, podori duka pabattakan dika', kitontong sabaran. Mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da mitiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi la tumarantan wai matangki, nabonnong duka tu penaangki, tang la katuoan umpellambi'komi sia umpengkarapaikomi. Inang lalan penaammi, o Puang, paporaiammi tontong dadi, podori duka pabattakan dika', kitontong sabaran. Moi la tumarantan wai matangki, nabonnong duka tu penaangki, tang la katuoan umpellambi'komi sia umpengkarapaikomi. Inang massambayang samalele. Ta massambayang. Ta'de tu kamala'birangki sia kamarendengan dio kaleki, kami panamba mala'bi'mi belanna dosa sia kasalangki. Apa Kamu tu Puang mamase dikaboro', tae' mipasipakkanni lako kaleki tu kipogau'na untodo tintingi tu diona atoran sia parentami, ke saekan dio olomi ma'ballaran ara', mangaku kumba tanda tinaran dipagarri'kan. Lan kabondonganna penaangki sisola mintu' to ma'rapu ondonganna anak kampona. Lan ullambi' allo-allo leko'na inde kipoambe'na na diponene'na. Situru' mali'na mintu' rapu ondonganna to nadadian. Dipatengka sidangkaran lan te rua'ba, diparandukna kamateanna landa' sae lako batenna. Pa'di sia sussa umpebatang lemba mintu' rapu ta'na ia manna. Sangadianna ma'jorente mai tondok kombongan to ma'parenta. Tanda turu'na sola nasang mario marinting. Te kara-kara kamatean lan te inan. Kama'jonanna rente mintu' to sitoe tokon lan te kelurahan Letegarai tanda sidikkanan to kedengkan lan susi te a'gan totemo. Mangkamo tipana'ta maelo tu ada'-ada' kabiasan. Lan kadipana'taranna te mai ada' tae' mammosia tu diona attangan tang pennellakan lako mintu' tau buda. Apa den ia manii tu torro mabeko tipana'ta lan te tanga-tangana ba'ba, o rammang saekan mangaku kumba tanda tinaran mati olomi, o Puang, da mipasipakkanni lako kami sola nasang ondonganna rapu la'bi anak kampong. To belanna tontong massorongan mati kalemi. Namete mintu' rapu untarima pa'pakanna lu jomai porimpungan majelis gereja. Lan te attu pa'kaburusan mangka disorong tu pundi bolong situru' kinai unnala tatang situlang-ulangan lan te a'gan. Alaikanni sola nasang, o Puang, patu'tun maeloi lako pa'poraiammi te rupa-rupa pa'kamaseammi lako kami. Namanassa kumua kipakeangga' jolomi te katuoangki. Moi kita mamarendeng apa mala'bi'kan jo pentiromi to ke mengkatoba'kan. Nalambi' wattunna la male dibulle inde batang rabukna to matuangki, dipasule lako tampa rapa'na situru' kada turu'na anak kampona mintu' rapu. Digente' to melayo lan mai te lino. Dio leko'na kamelayoanna kipatongan kumua kamu tu la sule sae tama te lino. La ma'kada na bangun dio mai kamatean. Nasituru' tonna tuona te ambe' nene'. Tu napana'ta lan katuoanna lan tanan dapo' lako anakna ampona lanna lako mintu' rapu lan tanga-tangana tondok lan kombongan. Manassa kumua disituru' pa'poraiammi. Dibungka' tu sura' katuoan sakka' tu inan, la nanai tu mengkatama, iamotu kadatuan suruga. To ke sundunni dipasule lako tampa rapa'na inde ambe' ba'tu nene'. Te kami lan te lu ba'ba, tu la sule ullokkon lalangki, mandappi mambela sararengkan sola nasang ondonganna anak kampona. To ke nalan di attunna la tibalik lako tu tondok nanai undaka' tu jolo napotuona lan te lino. Jolo tondokna tau la sisonda sisulle ambe' injo. Ambe' tu muane, injo tu baine. Tontong sipakaboro' lan katuoan sola nasang. O Puang, iamote tu batengki. Dipatutun mati' kalemi. Umpotete Puangki Yesu Kristus. Puang to tolong narekang sambayang susi laki kua. Amin. Mari kita yang bisa berdiri, kita berdiri. Kita pengakuan iman rasuli yang berbunyi, Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Ya Tuhan, Engkau perlindunganku. Sejak mengakhiri ibadah penguatan dalam penghiburan sehubungan dengan pemakaman ayahanda nenek kita yang telah mengasihi dan tetap kita kasihi. Kita terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Sebagai nyanyian penutup kita pada saat ini, Puang mangka umpa'benganni, Puang mangka unnala sule. dukacita karena mereka akan dihibur oleh Tuhan. Segenap majelis gereja, pengurus OIG, dan seluruh anggota Jemaat Nagari berdukacita atas berpulangnya almarhum Dade Silasa atau Nenek Vika. Roh Kudus menghibur segenap keluarga. Oke pemirsa, kita jeda dulu, kita akan kembali di acara kita selanjutnya. Terima kasih dan sampai jumpa.